Amerika, Kamboja, Filipina, Surabaya, Pakistan, Pasisia Selatan. Dipilih, dipilih. Dipilih. Dipilih nan ma katuju, dipilih lah ya Oma, ya Oma. Ya Oma, ya Oma, dipilih lah. Barang buruak, barang rancak, barang buruak di subalah, barang rancak di siko. Balilah ni, balilah, Pak. Nan ma nan katuju, barang impor ado. Perai, perai, perai. Bisa dikukuyak bagai, dicabik-cabik, dibaka bisa pulo. Ah, kau, kalau manggaleh, manggaleh sajolah. Jangan galeh dulu kau, anu, nak. Elok-elok salah ngai siko yo. Waang punyo pasa ko. Aden kan manggaleh siko nak. Nampak sia, nampak di tangan den main siko, ah? Nampak di tangan den mancampakan jaket angko, nampak? Kok galeh-galeh den? Kok tacampak galeh den? Ndak punyo waang pasa ko doh, ha? Waang punyo pasa ko? Aden kan manumpang, kau manumpang. Sasamo bayia awaknyo, manga seso, seso lu ang. Dipilih, dipilih, dipilih. Dipilih, dipilih, barang buruak, ko barang buruak. Barang rancak siko yo, barang rancak siko, yang ma nan ka bali, balilah ni, balilah Pak. Barang buruak sinan tu. Sayang anak, sayang amak, sayang bako kamari. Sayang bako kamari situ, eh. Sayang bako pulanglah kau. Eh, nak tidak lah mangecek, uncung-uncung den yo. Barang maha sinan, barang maha, barang buruak sinan, barang murah. Dipilih. Iko rancak. Yang mana? Dipilih. Dipilih, dipilih. Dipilih, dipilih. Dipilih. Barang. Dipilih. Yang mana, yang mana? Ah, iko palanggan den. Manga kau. Dipilih, dipilih. Yang mana dipilih, dipilih. Pilihlah barang kau surang deh kau. Hah? Bali apo tu, Da? Bali mano siko, Da? Bali apo? Yang mano, Da? Dipilih, dipilih. Yang mano, Da? Iko murahnyo, Da. Barang murah di siko, barang rancak siko, balilah, Pak. Oi. Cubolah dulu. Saya lihat lah, dulu. Kiro apo kali siko? Kali iye. Oh, pas, pas bana ko. Rancak bana. Dipilih yo, dipilih yo. Dipilih, dipilih. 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 Yang ma nan katuju? Bara ko, Da? Yang ma nan katuju? Yang ma ko? Iko. Iko bara ko, Da? Iko. Dipilih, dipilih. Da. Da, dia nak rancak impor, nak. Siko lah kami sampai, Da, Da. Dipilih, dipilih, yo. Di ma, Da, ko? Eh, tolong aniang lah, yo. Ulang bajaga balanjo rumah den. Uni, Aden. Aden cari samponyo ni. Apo? Cari sampo. Cari sampo siko ado, Da. Siko sampo ado, Da. Sampo, sabun, sabolek siko, Da, siko, Da. Ndak ado doh. Pepsodent. Ma sampo siko. Sampo ndak ado doh. Lah jaleh siko den maleh kain. Wan cari lo sampo siko. Eh, tahu lah, ado pakai sampo, ado pakai sampo siko. Mano sampo? Sampo. Ma sampo? Dipilih, dipilih. Sampo yo, Da, yo? Dipilih, dipilih, dipilih. Sampai manjua baju, Da, manjua badak bagai. Dipilih. Dipilih, dipilih. Manga ko, ha? Jadi, ambo salah mangaleh baju, Da. Ambo mangaleh badak bagai. Eh, tunggu lu. Waang ka manga siko, ha? Awak samo-samo mangaleh, manga ambiak palanggan den, ha? Iko adiak ko lah lamo palanggan jo den ko. Sampo-sampo lah, jua kain, urang kicek lo sampo. Uni ndak ado sampo tapi, Da. Ado. Mano? Bali ka toko abeh, diang. Dari urang sampo di kosmetik, cari yang cari toko kain. Mari lah lo. Bali kain ko kali dak, den lakak jo balok ko. Den dak piah. Bali apo nan kaca tadi? Iko nan kaca tadi nak. Ha? Iko nan kaca tadi nak. Yo ni. Atau angko manga nak bali? Pailong ka sabalah tu. Tolong bali bapitih ang. Ha. Aduh, aduh. Amuek diang tu yo. Ko indak palanggan den lah cari-cari tu siko mangaleh, so mangaleh ang kicek kaleh sampo diang. Ndak lain seksi lain. Ndak ado iko pakai diang, pitih ang capek. Pitih ang. Dah, zaman kini tu dah lah baju-baju. Ndak muah doh, ndak gaya doh. Nyo palanggan den ko aniang ang, capek. Rancak baju iko, Da, kito harus dah rancak doh. Memajukan adat budaya Minang, Da. Nanti iko ni balinyo pai bali sampo. Bali sampo tu pai ang kosmetik nan ngaleh kain doh. Da, baju ko rancak, Da, untuak anak bini Uda, Da. Ndak ado pitih ang doh. Hargonyo murah, Da, tapicayo. Ndak ado pitih ang doh. Kalau ndak ado pitih ang manga siko pai ang baki doh. Baki doh. Wah, pitih ndak ado doh pai balanjo. Eh, salah. Da, Da, tu kan, lari palanggan tu gara-gara kau. Inyo padahal ka mambali iko nampak den tadi. Dipilih, yo, dipilih, dipilih. Dipilih, dipilih. Dipilih, dipilih, dipilih. Da, bali Da, Da. Mano kain Da? Uda rancak. Ado jaket baru kalua ko Da. Rancak bana tu Da ko Da. Parfumnyo harum bonyo. Da, Da. Indak, iko salah ko Da. Rancak Da, Da. Iko tangannyo Da rancak Da. Da. Eh, baa ko Da tangan Da. Dipilih, dipilih. Dipilih. Baun. Dipilih, dipilih. Dipilih, Uda. Batanyo ciek Da, Uda ka mambali kini ko. Untuak apo dinyo tu? Eh, Uda, iko barang rancak Da. Oso-oso taruih Da, oso-oso taruih. Dipilih, dipilih. Rancak ko Da. Barang baru ko Da. Uda mangecek lah Da. Uda ka mambali. Uda. Da. Uda. Uda. Ko jiko Kok dari mana? Uda ka mambali, Uda. Apo ko? Pakak. Dah, dah, bali apo dah, dah? Kecek ka pakak dah. Itu mangecek dah tadi, dah, dah ngecek-ngecek, dah bali dah, niang-niang tu. Dah. Aden sadang mancari popok bayi. Apa? Popok bayi? Lai dah. Bini den sadang sudah malahian. Popok bayi. Lai dah. Santa dah ya. Popok bayi. Lawe-lawe ka inang. Ah, mari, mari, ko dah, dah. Ko popok bayinyo dah. Ha, dicubo nak baa dites. Cubo, cubo dites kan kau tu. Sangat ni batas mana kau? Tes dulu. Capek cubo di lakang dah. Bisa tu dites ko popok bayi ancak. Capek tes, tes. Tes tolongan dari beko den tolong lo jaga kau tu ko. Jaga den apo dah kau tolong kau? Tolong kabeh dah. Ah, indak cocok dah, pas ko. Ha? Lai pas. Pas apa dah? Cuman gajah bayi den sagadang tu lai. Atu baa dia, eh, tu baa tu. Ndak bisa dah, kama dicari popok lai. Eh, lai kau. Lai kau jua popok nak. Dah piliah lu dah. Dipilih, dipilih. Dipilih. Dah. Dipilih. Kau dah. Dipilih. Zaman kini tu ndak popok doh dah. Dipilih, dipilih. Ha, dek karano yang udah tu sulah, ancak dilampok jo pateko dah. Ha, ancak dah. Tunggu santai yo dah yo. Eh, dah gi badak saketek dah, bia cantik udah yo. Oke, terima kasih udah. Ah, mantap udah. Tunggu sabanta yo dah yo. Ambo di sampiang manggaleh baju dah jugo tatarias dulu dah. Mantap dah. Ya ampun, dah cantik bana udah nampak ambo. Bisa pakai sabun dek dah. Sabun barasiah muko udah dah. Ya bagus udah. Oh, Wah, ang bintang den palapeh ang siko yo. Lah aniang sen dari tadi. Wah, ang baa ko sabananyo? Sabananyo baa ko? Indak talok ang mangaleh di pasa ko, jan mangaleh di pasa. Mangaleh ang di rumah ang surang. Indak, iko rajaki ambo ni. Sehat. Bersaing tu sehat-sehat. Ko tadi siko udah ko lanjo di den ko. Ado den palapeh ko, andak amuah bali. Ang paso-paso jo mambali rambuik palsu ko. Jaleh jo jantan, ang surang jo batino. Agiah lo gigi cubo dek ko. Agiah lo badak. Manga tu namonyo? Kalau indak talok ang mangaleh di pasa ko, jan mangaleh di pasa ko, ang bakiro ang pulang. Ha? Uni ko bijak bana muncuang Uni. Bana ka bijak diang, ado mangaleh elok-eloknyo wang ko gincu-gincuan urang mode ko. Ambiak-ambiak palanggan ni tadi ni paratian lantok sen ko ang. Waang baang ko. Jaleh utak ang dah. Ha? Kalau indak talok ang dah mangaleh, bayia bakiro. Ha? Ai, ha? Muncuang elok-elok saketek yo. Ha?